Islwyn. Pennod Islwyn. Islwyn? Di sbarduno i eddi, yna fe? Ia. Pam? Islwyn beth sy? Mae Meirio News newydd adael ar ei Rownd, cyn bo unrhyw un arall wedi cyrraedd. Dere! Be gythral o ti fel ti'n neud hogyn? Cyn 8 ar fora Sadwn? Sori. Ti'n mynd gall, chdi? Li, just tyd ar papur newydd ma'n ni di. Di bosib mi gael gweld awel. Nag di dydi ddim, dim y dda. Mae di bod yn tablu fyny drwy nos. Begw. A chdi di peth dwytha mae eisiau weld. Ond beth sy'n... Iawn, diolch yn Gwyl. Ei, fy sy'n bod ar bawb bore yma. Meirio News yn cyrraedd cyn cwm Caer. Ti'n raso mewn a mas fel Hurricane Jane. Fy sy'n bod? Sori ar frys. Dwi'n meddwl bod fi'n gwybod pam fyd Islwyn. Dewch yma. Ha? Nia. Sgyn ti rioed gwilydd o dy chwaer fach yr hen gen? Mae fo. Llythyr gen mam. Reit. Wel, Ie, oce. Fi ddim eisiau beic. Rownd fach leol sy'n fi ti, reit? Di si do. Small beic yn ysgol yn iach iawn i fi, te beth? A be weddoch chi am dyfu gwsberis? Ffion, a ni weld Bob Bakesli. Cyn gyntaf ag y bydd y mwnci diog hwnnw wedi codi ei wely. A da chi'n siŵr bod chi'n eisiau dim byd o gair, Lena? bydd a par arall o ddwylo'n help. Bacon nwy, sausage, beans, pudding gwaed, bara sain. Wan thrombo special. Egon gen ti, sioiw, cariad. Dwi'n cael mynd i gair i siopa. Fan hyn dwi fel rhywun Cinderella. Dyma ni. Rhoi fel hyn, Ffion. Ta beic mae'n geffil, de? Bydd ffeindiau'n neud ta seithio. Bob? Oerar. Sbiwch ma angen 2 deiar newydd. Mae'r chai ma dda cwmffo mochyn. Breaks yn gamu bearings. Dar i dylan ddim cael golwg o'n chdi. Do. Isio second opinion oedd yr hogan ynddo? A rwan mae'n dyfaru hynna di ofyn mwyn. Sori, pwto. Ta wedi mis yma dy fam. Di gweld ti styddia? Da chi wastad yn rhoi disgount i mam, anyway. Ti fel o'n do? Wel cyfad, di. Ia, mae'n oce. Oce! Reit. Mae'n wir ti ffio. Dydy just dim werth o. Mae'n bach yn fach i chdi beth bynnag, da. Adal. Dim dyna beth yw'r pwynt na ci. Aki. Be ta? Be oedd Bob yn ei feddwl? O bod yn well i chdi wario rhywbeth o gwneud i dyfu mewn efo Ffion. Ddim a rhywbeth sydd i fach i chdi'n barod. Dwi'n iawn, Bob? Hollol. Na fo. Hei, sbio beth sy'n tynnu chdi bai. Felly mina fynd fyd. Efe Lena drian ar ei glinia. Tra, Bob. Tra dal. Diolch, Mr Murphy. Wel, be ddod Islwyn? Gret, da cael dechrau felly. Da chi wedi bod yn smocio, do?
Fi? Paid â bod yn... Dim yn stupid chi. Reit. Cinio? Si? Gofyn i Mrs Moog y fanna. O, mam. Be? O, be mae hwn isio? Gweld psychiatrist os ti'n gofyn fi. Da chdi bod gweld awel yw? Do, mae'n sal. Di di gwybod. Si mae hi? Da ni newydd ddeud, mae sal. Da chi'n meddwl ni'n mynd i edrych amdani? Mae chwdi ddigon yn barod. Miriam Hughes, caffi di hwn, dim Lonely Hearts Club. Helo? O. Mam. Ffôn. Helo? O, hei, Glenn. O, dwi'n i'm. Oedd hi'n iawn gynna. Bori? Ie, sy'r rai wrth i bodda. Dy dad oedd na, Ffion. Nes ti'n nabod i lais o? Be oedd isio? Isio gwybod sa chi'ch da'n licio mynd i'r lle bowlio 10 na fori. Pam? Pam? Isio rhoi treat i chi mewn, mae'n siŵr beth i matar efo chdi rwan, Ffion. Paid â gwneud hynna, dos am byd yn wyllio i fwy. Fedra mynd fori, gormod o waith cartro. Dwi'n am eisiau mynd chwaith. Iawn, reit. Oedd un o'na chi'ch dau ffonio fo i ddeud hynny ta? Neis iawn. O lle mae dy Leo tad di, Lena? Sa'n gwneud byd o les i chdi ddod fanna fi. O, ni a bach. Dwi'n wan ar ôl wyndio'n watch heb sôn am wneud aerobics. A beth bynnag. Dwi'n mynd smocio, ac mae gen ni gorff perffaith yn barod. Miaw. Mae adar mawr gyda diwan fel eryr. Mae nhw angen lot o blyd i... Reit, fydd ni am y toc. Lle mae Dylan? Chwarae fe gyfrifiadur. Di'r 1000 na lyncis di byth wedi treulio. O, beth i matar efo chdi, Ffion. Di'r ei hen i rhyw hen lol wirion fel hyn, sti. O, ydw i. Chi sy'n mynnu'n rhini fel babi. O, be nes i rwan? Dwi'n mynd licio i rywun gai drws yn yngwyneb i. Pwy nath hynna? Chi, de? Pan ddech chi'r ffôn efo fog yna. O, ti'n mynd fod i wrando'r sgyrsia pobl eraill. Ydych chi eisiau mynd allan eto hynna ma? Mae Dylan a fi fydd hogyn ar Home Alone. O, gwrand. Pam na ddwch chi draw i'r ganolfan hamdden wedyn? I be? Gar rhywbeth i fita? Burger, chips, coke? Os fi gyd ti le iddo fo, de? Efo'r 1000 na bob dim. Wel, wylan i chi na ta be? Oce, ta. Reit. Iawn mi ddroi. Be ti'n mynd te? Allan de. Busnes. Busnes? Sened. Dim aftershave, Roger. Dim menyw mynd i gael gwybdaeth i'r nef yn ôl un o te. Sa'n byd gwaith na rhywun sydd ddim yn ges yn trio yrau bod yn un. Bydd y fam ni'n ôl o gair yn y funud, reit? So, ddech chi'n neud? Dawsio'r can-can? Dim byd gwaith na rhywun sydd ddim yn ges yn trio bod yn un. I Roger ddim yn gall o carna. Hey,
croeso nôl. A faint potach ydw erbyn un de? Islwyn, beth yw'r poster yma? O, campoedd Meirio News. Rownd yn yr ysgol. Ia, dwi'n gweld hynna. Dwi'n dall Cymraeg. Liz, beth ti'n neud? Ond i ni fe fawr o cwsmeriaid ni ddim yn actyn. Polisi dwyieithog sydd gyda ni yn y siop mae, Islwyn. Cymraeg a Saesneg. A nifer fawr o cwsmeriaid ni yn Saeson. Chdi, coc. Diolch. Ffion, sbio fanna. Ti'n gweld beth dwi'n fel? Roger. Roger Siop.